Khei ngaichâ phai y, atahmâ ta, nâmo hawh liata, a bie bie, eima châ khikhei cha, a hana tahpa he a châ bi. Cha cha, atahmâ he, Biehrai eima reih awpa, Ephesi bei 5. Na a mopa a ha la, na a mopa a ha la, a thipa hawh tawhta pachâ thyu teh. Cha cha chata Krista ta na chô liata a vaw khai aw. A hana tahpa he, a mona tawhta a hana tahpa he ta, eima bie reikhei cha châ ta. A ha tahpa he, châpha hluhpi ta Mara phazy he eima chhi bâ ta a ngia ta. September thla 21 nei tawhta 30 taih he, a hana thlapa tahpa ta zâ tei ta a pakhô pi ta, zâ tei ta thulô thu pi ta, cha cha, a chari pakhôna zy chhao ama hnei tlôpa châ ta, cha cha thla pôhpalôh a hana thlapa tahpa ta eima reih tlôpa châ. Cha liata, he a hana awzy thâtih he, he a pakhôna liata, a vaw taopa zy, hlao taopa zy, reina su liata, a pahlao lâ ma tuh zy cha, he a ha tahpa, a mo tahpa awzy he, ama chhi thaipa ta a ngia. Ama dei cha hawti no zy, kaw lai chô lai no zy, thei kha sa liata pahlao leipa ta ma châ pi ma châ ha la, a mo tahpa zy, a ha tahpa zy he, a chhi thai leipa zy, chhi thai ma leipa zy, ama awpa châ. Ama dei cha a mo a ha tahpa liata he ta, pôhpa mona aw ta, thlahpa lâta a mona tahpa aw ta, a tawhta pôhpa chhi he a mo ta reipa zy aw ta, cha zy cha atahmâ he, a châ ta, eima vaw reih ma fei chi aw. Biehrai chhôh liata, eima vaw pho dei ta, Ada a mo, a pamo ta Khazoh ta pamosa ta, a kâ do ta, Iva a tao tahpa he, eima vaw pho ma châ. Cha chôta Abarahâ a mona, Abarahâ he, a chôna bie 15 tlâ 12 liata a mo. A chhiena hlâta, a reih ha maw tahpa ta châ nei ta, a mo phai ha ta, a chhiena sakha, paphô zy ta vaw ei ta ma la, tahpa ta, Biehrai liata pho, Abarahâ mona, a pôhpa a mo chu. Cha chôta Samsona a mona, Samsona ma he, Hawhreituh bie 11 tlâ 19 liata, a thatlôtuhpa vâta, a lapinô kha, Delila kha, Philistinâ nata, na vahpa a tha a châna vâta, na tao thei khei cha tâkâ ma châ pi aw tah ta ei ta, cha cha, a lapinô Delila liata kha tâkâ kha bie kaw pi ei ta, cha cha, a kha la chô liata a pao ta pamo ta a mo lai hnei ta, a sâkha ama ngâ haw. Samsona cha a lapinô na a pamo haw, a pôhpa pamo haw na, a sâ ama ngâ a mo chô ta, tahpa ta, Biehrai ta maniah chei. Cha chô heta, Pity zy a mona, Pity zy ama pôhpa a mona he cha khao ha zy ama mo, ama nei ta, he, Gethsemane padô liata, pheisaih ta, a bie ma Zisu hao la hao, tahpa châ, cha ly kaw liata, a vaw kyh cha, bu kha pha pha lei liata ama za mo chi. Khaohpa na ma mo rei, tahpa ta, he, dawhkha sa, na vai khi vei cha ma, tahpa, Pity zy ama mona kaw he, a mo, tahpa, bie hawh he, eima phopa châ. Cha chôta a mo tahpa, bie hawh he, a pheikhei ta aw he ta. Cha cha, pôhpa chhiena he, a mo, tahpa ta, bie a reipa aw. Thessalonika bei 5 tlâ 15 liata, keimo a vaw hihna taihta, a hei châpa zy pi cha, a mopa zy cha, chhao aw ma pi khô. Cha cha a thi awpa no cha, a mopa zy, a châpa chu, kha kha, a mona kaw. A rei, cha chôta, Isaia bei 9 bei 6 tlâ 19 liata, kha bie ma pho he, ta khei cha, A thipazy cha hei hi aw ei ta, châpha reizy cha ama thlô hi aw. Delhi liata a yma phei u, a kha u la, thlahpa lâ hla sa teh u, a tah. Cha cha Isai ta a thipazy ama heina ma kaw, a thi awpa dawh cha, a mo ta a reih kaw. Dâh 22 tawh cha ama khao liata, châpha hluhpi a lie buchâ tawhta, a mo hawhpazy cha a vaw kha hi aw ei ta, theikha cha chhâzaw hei lâ, theikha cha neizyna mei hnôhna lâta ama kaw thu aw. A thi hawhpa no, ama mo, tahpa ta, a mo ta bie reipa eima hmô hi kaw. Cha chôta Zawhana bie 11, tlâ 11 liata, Abeipa Zisu ta khâ ma bie ma reih, ama viasa Lazara cha a mo ha ta, a thi ha chu. A mopa pakha awpa ta, hrie ei suh vaw, a phahlao no kha, Abeipa Zisu ta, ama unawhpa Lazara cha a mo ha na, pakha awpa ta vaw haw vaw, a thi hawhpa kha. A mona kaw he eima vaw hmôpa cha. Cha chôta, he thlahpa, he thlahpa, a kha la, tlaipi nata tei tah phei u, a tah, a kha teh u. Tlaipi zy tei tah zy ta hi ta, he hla reih chô he, a kha la, a aw sôba. Kei cha moh ta a kha patei aw na ta, Abeipa cha reih thei na, kha. A thlahpa, a kha la, tei tah, tlaipi zy dei phei u, a kha teh u, kei cha ei kha na, moh ta Abeipa reih thei, a tah. Isaia 57 tlâ 9 liata, he Abeipa, a kha la, na thatlôna a bu teh u. He Abeipa, a kha la, a kha la, pathilo a bu teh, na thatlôna a bu teh. He he Isaia ta, he Abeipa, a tah. Abeipa cha a kha la cha, na pachâ la, tahpa ta aw cha. Keimo maniah pachâna ta vaw kha la, tahpa Isaia ta, Abeipa, a tah. Isaia 52. He Zion aw, he Zion aw, a kha la, na thatlôna a bu mawh aw. Zion cha awnano chu, Izarei daihti liata. A kha la, khao ma na mo, a kha la, a mona cha thathipa châ chu. A kha la, na thatlôna bu la, khe, na thatlô, a kha no cha, ama thatlô, tahpa kha, thatlôna awpa kha, a kha bu, tahpa kha, a reikheipa cha, a hluhpi ta, a khana kaw he aw ta. Chavâta, a mona liata hmei aw lia cha, raihria thai khao haw vei, a pahnei khao haw vei, eima mona, chalâ chôta ma, chareihpa vaw haw la pahnei khao haw pi, bie ama reih zy thi thai khao haw pi, a thi pathai liata mo he, châ châta, khâ ma ta, hmei chô chi hnei vei. Chavâta a mona chôta, a kha la, tahpa he, keimo thlahpa lâ kaw liata, pôhpa kha vaw, tahna kaw châ liata, thlahpa lâ kaw liata, eima mo khei cha, he la hmei chô china khâ ma khao vei. Chavâta thlahpa lâ kaw liata kha no he, hmei chô chi hnei ta, reiphana hnei ta, a tei zy dawh ma chô chi tahpa he, eima reikhei cha, chavâta, eima reikhei cha, a kha ha vaw, thlahpa lia kha la, kali kathei ta kha ha la, ama thatlôna bu vaw tahpa cha, ama na Isai, a khana chô liata hnei ta, he Isai ta, Jerusalem a kha la, Zion a kha la, a tahpa he, a châna ta reih cha, nâma liata châ bai ma bu cha dei kha cha thei mawh aw. Tahpa cha, bu cha dei a tahpa cha, mei liana a bai kha thao ha mawh aw, tahna a châ. Chavâta a khana ama tahpa he, lawka chô liata khana châ ha, keimo ei kha ama tahpa cha, mei lia thao phei he, a tao pi ta a khana, a khei chaipa cha. Cha chôta, thathina he, thatlôna lâta, a palôhna he, a kha. Tahpa cha, cha cha, a khana thlahpa lâ liata, ama kha khei cha, hmei chô china, thi awpa cha cha, ama kha khei cha, reipha hneipa ta, sâtâ chhao, chareih chhao, a kha ta, tei chi châta, âmo tawhta, tei china o tlâ liata, teina chhao châta, cha cha, mei lei thaona chhao a châ tahpa he, atahmâ a kha tahpa o lia cha, khei ngaita phai u, a vaw reikhei vâ cha e, Abeipa ta ama reih chi chô liata cha, a chi cha ta baona mei pie mawh sy.